One time superstar, Prince Ambassador, musical story boy. Ade o, Ade o, Ọyẹmọsuki, Anabala wa kore, Ẹdẹ na miuki, oye na ghọghọ miuki o, ighọghọ nuẹn, ighọghọ ne egbe mwẹ o, Ẹdubia mwẹ rẹ o, Sẹlokpe dadi o, Dudin ni kha na. Udin, udin mwẹ ne ovbi oloye. Egbe a na lo mẹ, egbe nọ na na lẹri. Urukoko mẹ wẹ khin, erha nọ obẹ sẹ tọlọ. Udin erha na ma rẹn, baba wọ eriki gba. Erha nọ ye iwẹ. Ee, oye, oyọ, kọ, ni ya vbe ye. Evbare rrọọ, evbare, ekita nọ ne I ya mu vbe eyi ọkpa nọ ne iran vbe go ne iran koko ẹkhẹ nọ. Evbare ekita nọ. Iya! Are ne u mu rre, evbare ekita nọ. A vbe tie ọghọ na re. Iya! Ukọmwẹ, ọna i ghi ọghe obọ. Evbare ekita nọ ne u mu rre. Osa, erriọ vbe miẹn emwi ra? Ọ wẹ na i ghi ọghe obọ. Vbene a vbe ya koko ekita. Ehe, I miẹn alert vbe phone nẹ. Okay. Wẹ, ma te si wọ sa. Te ọ expire ghe rent ruẹ. And igho ne imẹ miẹn ne iran wa ha a year and 6 months vbe odaro. Eh? Na wọ ma ne I tie ruẹ, deghẹ u mwẹ emwi ne uwa ya igho ni ya ru, ne u ka ya lu ẹre nẹ, ẹ i to hanmwẹ egbe mwẹ. Ovbi mwẹ ghẹ Ambassador Elvis ne ọ ma, ọ wẹ ne I wa vbe rhie ọmwa ye evba, wẹ ẹ i gie ohanmwẹ egbe mwẹ. Ẹ i to hanmwẹ egbe mwẹ vbe mwẹ. Ọ ya mwẹ tie wẹ na wẹ, de mwẹ ne uwa ya nẹ, ne I wa vbe transfer ẹre nuẹn werriegbe, u ka ya lu ẹre nẹ. Wẹ. Epa, I no get wetin I wan use the money do. Get money dey, money dey, say money dey. So na I just say make I just still pay up front. Oh. And na my baby na give me. Ah, your friend, Onuagbon. Ah, na my baby be that one now. So na him just dey take care of me. Onuagbon, ọse mwẹ. Ah, that one too love me o. He no dey want make I lack anything. Before I even ask am, he don give me money. Before I ask, he don give me money. Vbene u ta na, ọni Onuagbon. Onuagbon rhie igho ne uwẹ. Na him give me o. See am, you go do me, you come check my flat. He don change everything. My wardrobe, my couch. He come even go buy me new gas, new bed. Everything for my flat now, na new one. Ọni Onuagbon. Dem come tell me say make I come dey date young boys. Young boys no dey spend na. Na married men na dem dey spend money. Ha. That guy too try. Let me thank am o. Eh? If not, let God know wetin I for do o. Ọni Onuagbon. Onuagbon rhie igho ne uwẹ. Na him o, my baby. Let me thank am o. He don try for my body. Vbọsunu, I gie event na na rre. Ọ wẹ u ma rhie igho ne irẹn, vbọsunu? Wẹ u rhie 5000 ne irẹn. Ha? Okay. Ọni iran do tama uwẹ vbe owa? Ya, do nọ do tama mwẹ. Ẹ wẹ khama mwẹ wẹ ne I gie bu uwẹ a dee. Erriọ Albert na ya biẹ ivia, ọ nọ ọmọ wa ye ẹtin. Ya. Ọ nọ wa ọmọ wa ye ẹtin. Imẹ rhie 5000 nẹ, I na wẹ ne ọ ya la bike a rrie owa. Iye, na nọ rre event na nọ rre ẹdẹrẹ, ọ kha na. 5000, I na wẹ ne ọ la bike a rrie owa. Ne ọ zin egbe weekend na rrie owa nọ, ne ọ ya rhie ni igho gun ya, ọ ka kugbe nẹ ẹdẹ ni rhie. Ẹ o, ọna ọghe weekend. Ọna ọghe weekend. A deghẹ u rhie nẹ, wẹ ne ọ ya la bike, ọni ma kan mwẹ. Ọna ọghe weekend. Ẹ o, uwẹ wẹ imẹ ma rẹn oze ne uwẹ do. Wẹ imẹ ma rẹn oze ne uwẹ do nu agbọn. Take it easy. Let it take it easy. Let it take it easy. Ọvbokhan ni nọ. Eya ya nọ rọ mọ wa ni. Ọ wẹ, uwẹ nu ya ru nẹ. Mila. De mo ghi vbọ sunu yi. Mila, singbe. Singbe. That man ọre Albert, ne ọ wẹ iran plan event ọghe birthday. Ọ ta na. I na wẹ nọ wẹ weekend na, I rhie igho nẹ. I mudia, I ziengbe kẹ weekend. I ziengbe kẹ weekend. A rhie yan kẹrù. Ẹ o, igho ne uwẹ ya lo ne ọvbokhan ni ghẹ, ya nọ rọ mọ wa. Ọni ma sẹ, ọni sẹ ya sa. Do a khian na ya, ọni. Bẹrẹ ku emwi. Ẹ o, unu agbọn, emwi ya ru wẹ ẹse. I ru emwi dan. U ma ru emwi dan. Ẹ sẹ uwa e. U ma vbe gu uwẹ ye ẹse nian. U ma vbe gu uwẹ ye ẹse. Iya. Awuwa, awuwa kẹ na kha wẹ. Awuwa. Iya. Ẹ o, la. Ẹ wa, wa rhie nẹ. Ẹ wa ẹsẹ kele ye o. Di na gu emwi. Ẹ o, ẹ sẹ ya uwa ẹ ya. Ẹ nọ. Ẹhẹn, wẹ do khian wẹ khian nọ rẹ. Ẹ sẹ ya unu fo egbe a. Wa na khu ẹse ne ọ ba lu ẹre. Wa wẹ ẹse di ẹse wẹ ya o. Dọ ru efo a rhie ẹse. Na wẹ ne a ma rhie ẹre. Na wẹ ne ọ ma rhie ẹre. Ọni wẹ a khama imẹ. Dodo a. Ọni wẹ a khama imẹ. Unu agbọn. Unu agbọn. Igho mwẹ, wa i rhie mẹ. Vbene u ma na rhie igho ni mẹ, mẹ kpa mwa. Ọna ẹ mudia nẹ, ọna ẹ mudia nẹ. Igho mwẹ, ọ ma gu wẹ rhie mẹ. I gha rhie nuẹn. Mẹ ma deghẹ ne uwẹ ọnii te na te, nọ rọ mwẹ owa. Wẹ mudia nẹ. Wa mudia, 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 nẹ o sighi, sighi, sighi. A ma nẹ owe vba rrie, a nẹ owe la ma nọ kẹkẹ. Mudia. Ẹ khama mwẹ, wẹ igho na ghe lobọ na lobọ na nu obọ. Rhunmwuda I ma rẹn vbọ, I ma rẹn vbe igho na ye ye. Ọ gberra 300,000 ne ovbi ẹre rhie rre, ọ na wẹ ne ima gha re. Ọ fo. Ah? Ẹ o, la ro unu agbọn. Igho ne ovbi mẹ rhie ne uwa. Wa gha re nẹ. Wẹ ma do fian vbe igho ni mẹ, ne uwa mọmọ mwẹ. U ma vbe fian ẹre vbọ. Wa na ya gha igho. Iya. Ẹ tọ ya ne ima. Ọjọ ni ni ma wọ. Oko. Ọ gha yi igho ne uwa, wa ya sa ne uwa re. Iya, di ghi wọ sa, yi igho mẹ ni ghẹ ye, ni ghẹ ye. Iye do. A sila nọ mọ sa, gele wa sila nọ mọ sa ki igho. Onu ẹmwẹ wa ya ye. Lade. Ọwọ na ru wẹ ye a? Igbe I tama wẹ. Ọmọ ma sa ghe na, I mu court da, vbe rhie kọbi kọbọ ya he. Court vbe rhie ọghe. Heu! Heu! Mila zegbe, zegbe, iwọ sa la ye. Ẹ o sa vberriọ, weekend na. Egbe wa bọ mẹ. Sori igho wẹ. A tama mwẹ buan. I ma rhie, I na wẹ unu agbọn ọse mwẹ re nọ. Gu mwẹ wi iyobọ na nẹ. Wa na khuọsẹ nọ sẹ. Kene de fi iran. Wa na khuọsẹ nọ na ma yi. Okhuo na, mẹ ma, igho na I ma ya ne uwa. Igho na I ma ya ne uwa. Uwa mọmọ mwẹ, I guẹ, ọ wa ya miẹn vbe igho na. Mọmọ mwẹ khama ẹdẹ ne a rhie nuẹn. U ma khama ẹdẹ ne a rhie mẹ. Ẹ, mo ni igho mẹ mọ, wẹ vbe ta ẹdẹ ne a rhie nuẹn. Ẹ o. Mẹ wa wọ mẹ. Igho ne uwa yi guẹ mi mẹ. Ọkọ ya yi guẹ mi, wẹ rhie guẹ, wẹ gu mi ra vbe ti guẹ rhie nuẹn. Heu! Mila zegbe. Kene na zegbe yi, igho ne uwa yi guẹ mi mwẹ. Ọ wẹ ya zẹ ne ovbi amimi nọ rhie mẹ owa. Ọ wẹ ya zẹ ne okhuo. Unu agbọn. Unu agbọn. Mẹ yin ọsi. Heu! Te uwẹ ni gbe a rhie nẹ ne ọ kẹdẹ do. Ibi ma yin ọsi, ye mẹ na. Mudia, a gu ọmwa fi ubi. Ke igbo a rhie nẹ ne ọ kẹdẹ do zẹgẹdẹ ọmọ ne san la wo wọ sẹ ma rrie owa. Mila. Ne I a rrie owa. Ẹ, ọ kha wẹ ne u a rrie owa. Ọvbokhan uwẹ wẹ ne imẹ a rrie owa unu agbọn. Wẹ a khian, ọvbokhan uwẹ wẹ ne imẹ a rrie owa unu agbọn. Wẹ a khian, wa ta lọ gbe. Wẹ ya mi igho mwẹ. 300,000 ne ovbi ẹre rhie ne ima. Nana gha re, ọ wa fo inu ẹba na. 300,000 ne ovbi mẹ rhie ne uwa. Ima, ọkọ méjì nọ rre uwẹ, ima họn. Avbe fi ya wa na. Ima họn. Unu agbọn. Ima họn emwi na sa. Unu agbọn. Baba. Unu agbọn. La, la, wo, wo, la. Ariowa, ariowa. A rrie owa. Ọma, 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 ya zin egbe. I gha zin egbe. I gha zin egbe mọ. Emwi ne imẹ ya ru wẹ ẹse. Emwi ne imẹ wa yo, ne imẹ ya ru wẹ ẹse. Ọma. Wẹ zin egbe weekend. Ọma. Egbe wa balọ ra ra ra. 300,000 yọ, ọ sọn ni yẹn na. Ọgbọn si họn. Ẹ gia miẹn akọn ovbi ẹvbo vbe yan. Ghẹ gia miẹn akọn ovbi ẹvbo vbe yan. A gha miẹn akọn ovbi ẹvbo vbe yan, a khama ẹn wẹ, otọ a fi ọmwa yan rre ra ta yi. Gbẹ, ẹni ẹtaba. Ẹ gu mẹ miẹn ẹmwata nọ. A gha miẹn ẹmwata nọ. A gha miẹn ẹmwata nọ. Wa na do a miẹn, do a miẹn. Ke ọmọ ọghọmọ, e ọmọ ọghọmọ, e ọmọ wa na suẹ yi. Anabala wa ko vbe re. Ẹdẹ na miẹn uki, ọ ye gha ghọghọ miẹn uki o. Lahọ, ya ka bọ yin ẹwẹn, rhunmwuda wẹ la mẹ igbe na nẹ, rhunmwuda wẹ ọsubẹ arriọba nẹ. Owa na, ẹ na, ẹ o hẹn igbe ẹsẹ. Wẹ ne kha na, wa wẹ odin gbe, u na vbiẹ ọre, arriọba gha rẹn, owa na te iran wọ ọre. And number two, igho ne a mọmọ ugbe client ni, iran uhunmwu wẹ a zẹ ẹre yi. Yes, uhunmwu iran wa zẹ ẹre yi. So, vbene ọ wa ye na, la wowo. I ma ho ne a do miẹn wẹ ẹmwẹ do a ladian unu ẹn. Uwẹ, ke erha uwa o, ke iye uwa o, wa dee. Ọ do miẹn sẹ na, ba rrie ọba. Ọ ma sẹ nẹ. Ọ wa do miẹn wẹ. Ọ do miẹn mẹ. Ọ do miẹn wẹ nian. Vbe madam gha rho yọ, vbe madam rọ. Emwi kherhe na khin na. Emwi kherhe. Ọna ma sẹ ne ọ sẹ obọ gọọmenti na. Wẹ, emwi ya fẹ ne uwẹ rhirhi tama, ne a do miẹn wẹ, I do ya ye hia nọ ọta vbe court. E court wa hana gbe ẹzọ na fo. E court. Emwi na imẹ zẹ ki wọ. Ẹ ma hẹn wẹ marriage o. Ọ ma, emwa na kpa ẹkan fo ni na do gbe ẹki ẹyọ wọn obọ. Vbe wa miẹn na, event planner, ẹ i mẹ wa khin. Wẹ ne kha na, ẹ i wa khin. Inigho, inigho. Inigho. Ọni wọ khian ma mẹ kẹkan 400,000, gha gbọn ni khian. Ne imẹ plan na now, wẹ ne wọ khian ma mẹ nẹ, nọ wa khian ma mẹ nẹ. 1 million. Irẹn na ya fẹfẹfẹ, sokpan ọ gha rre agbọn, ọ do miẹn wẹ. Wẹ a ghi ye emwa, wẹ a ghi ye emwa, ọ sẹ obọ arriọba na, ọ sẹ na wẹ rre gba wẹ ye ebe ne uwa, wẹ owa na is closed down. A kpiẹ, vbe school ye ẹdẹ. Tama uwa rre. Ọ kue uwa na ma plaster, ya vbe do keghe. Ighọghọ miẹn uki o, ighọghọ nuẹn, ighọghọ ne egbe rẹ o. Dọmọ sa. Dọmọ. Ẹmwẹ ne ọ vbe ta deba ne u la wowo, ne u ye rhie ẹghẹ ne ima nẹ. Lahọ. Ẹ i vbe na te ore yi, ẹ i rhie do de yi. Ẹ o, ọtuẹn, igho ni tọ ma nọ a re, rhunmwuda, I tobọ mwẹ yo, mẹ vbe rẹn sẹ vberriọ wẹ, event planner ọ vbe yo, ọẹn. A tun gbe yo gbe rre, ọ gbe mwẹ yo gbe mwẹ rre. Igho ni, ẹse, ẹ i ya uwa ẹre. Nọkhua, nọkhua. Ni Fagua ẹre rre, ẹ gha nọ. Ẹdẹrriọ ni iran wa kpa nẹ evba. Baba ne u la wowo. Vbene imẹ ye vbe si ẹsẹ nian, ọ wẹ igho rre bank. Wẹ ya withdraw igho na rre, ọ wẹ igho rre bank. De bank ne ọ ye? De bank ne ọ ye? Wọn. Ne imẹ khama uwẹ, ọtuẹn, igho ni, ọ lu ẹre nẹ, wọn. Ọvbokhan na, ọvbokhan ọkpa ne ọ rre mwẹ owa, ne ọ rre iyeke flat vbe iyeke vbe odọ. Ẹ ọtuẹn lu igho ni na. Igho ni rẹn lo ne ọvbokhan ni. Ẹ igho kherhe. Wọn. Ughe ọvbokhan ni, ọ mose sẹ parliament nẹ. Vbe emwi ne ọ tuẹn dẹlẹ nẹ. E television nọ a? E gas cooker nọ a? Ebe ceiling fan ne ọ mwẹ ọkpa ne wanna wanna ni. Wẹ, avbe fridge vbe hia, ọ tue dẹlẹ ọre nẹ. Ọvbokhan ni a fry emwi vbe eko wa vbe odọ. Ọ do a winna iseke ne imẹ ye vbe edian. Wẹ ne ọ yan igho. Mẹ gha rẹn wẹ egbe ọmwa vberriọ ni, unu agbọn ghe ọtuẹn. Ọtẹn mẹ, ọ lu igho ne ovbi okhuo ni nẹ, ọ na wẹ igho rre bank. Baba, ne u la wẹ igho ghẹ, ne u ye rhie ẹghẹ ne ima, ne iran siẹ. De te ọ khian ya mọmọ vbe ọvbe, ne ọ ya mọmọ. Sokpan ọvbokhan rẹn ne ọ kan mu, ne ọ rre flat wẹ na vbe iyeke, ọvbokhan rẹn wa rẹn ọnii vbọ. Aguẹguan. Wa rrie. Tare, igho ni, igho ni, igho ni, wa rrie ya ikẹtẹrẹ. Igho ya mọmọ. Okay. Igho na, okay. Iye wa ma rhie nian. Ọ wẹ ya bọ ẹgbẹ guan nọ. Imẹ ne ọ guọrọ emwi na, imẹ ne emwi na na zuọ emwi na. Imẹ ne ọ guọrọ emwi na. I na tama na wẹ igho na, ọ ready nẹ. I rhie ne ọmwa bọ rua, I na wẹ ya, ọ rhie mẹ ne weekend na wẹ ya rhie giẹ. Ọ na do kpo ẹyọ, ọ sẹ gbọ ni rre. Ah, wẹ na da egbe. Wẹ vbe imọ yan wa na. Gbogbo ẹbọ, wẹ imọ yan wa na. Ẹ lè ní kò yan. Wẹ ya lè ní. Wẹ ni mẹ kugbe. Wẹ ki mẹ la wa nian, wẹ ki mẹ la wa mẹ fọkọ ya rre, ki wọ ra rre. Hey! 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 Mẹ, wẹ, ya igbe lọ nẹ. No, I support you. Are you pretty or not pretty? You are pretty. You no understand. Ọnii nọ wẹ matter na wa serious nẹ na. Kakabọ, ọ serious gbe egbe. Ọnii ọ zẹ na sẹ emwa na wẹ, ne I do tama uwa wẹ, ọmọ ne iran gie a dee, ne ọ rhie ẹbọ ke uwa, ke do a dee nẹ, ne uwa ma vbe bọ wẹ ne okhian. Ẹre ne I tobọ do tama uwa. Ikpẹdẹ eva ọ kẹre, ikpẹdẹ eva ni, ọ ghi kẹ emwa iran khuẹn nẹ ẹbọ. A i dẹdẹ ye vbe ya gu emila gbọdian. Ao. Ao. But mẹ ma kha ghi igho na ghi mẹ ya sa. Igho ne ọ rhie ovbi ẹghẹ kherhe mẹ ne I ya think. Ovbi ẹghẹ ne ọ rhie unu. Ovbi ẹghẹ ne ọ rhie unu. Wọ rhie igho na ne uwẹ, ọ kha mu kha mwẹ ovbi ẹghẹ na. Ọma wa he khian. Ẹbọ, ọ gie kẹ ẹre. Ẹbọ, Ẹ o kie kẹ ẹre, wa rhie evba ni. 2 days ikpẹdẹ eva ye kẹ na, wa ya khuẹn ẹbọ. Wa ya khuẹn ẹbọ, wa wan mẹ. Mudia nẹ, emwi rre a ma miẹn kha mwẹ, my brother, wẹ gu mẹ vbe zi, wẹ vbe ne khian ẹre na. Ẹbọ, ọ wa okie kẹ ẹre. Ẹke ya gun ekhun ni, ọ gun ya nene ao, ya gun ezi ẹre. Ẹdẹ rọ ni, rhunmwuda ẹghẹ ya na rhie ekhọe wa ni, ọ gberra gbe. Ekọtu, ọ wẹ, ne uwa ye uwa, ne uwa wa o. Wa rhie, wa khuẹn ẹbọ. Wa answer juju. Wa vbe. Imi la gele wa gbegbe ma ta. Ẹbọ a gberra, ọ khian gberra dee. Erha ọ khian ye. Wẹ gu mẹ vbe rinmwian. Rinmwian ẹbọ. Ne I rinmwian ẹbọ abi tọ ne a rinmwian. Ghẹ, I tama ruẹ nẹ, ikpẹdẹ eva ọ ghi kẹ, u ma na rre, wa ma na rre, wa rẹn ne ọ khian ye ẹre uwa. Abbas. Ọwọ. Ọ wẹ ne ima do ya khuẹn ni ẹbọ ghẹ, Mila, ẹbọ ne Mila rhirhi ma, ma do ya khuẹn, ma miẹn na ya. Abbas, die na mu mwẹ ne ọ va ẹre na? Eh? Emwi ne ọ ma kan Abbas, Abbas wa lu muẹn yọ. Avbe miẹn egbọ nia. Ọ wọ Abbas ọ yan igho. Ọ wa ọ rhie ebe kọti rre, ọ ma gba ẹre. Ebe ẹbọ ya rhie rre. Ọ ha mu wẹ ya. Ẹgbẹ Abbas a wẹ irẹn ẹbọ mẹ a khama mẹ Osanobua. Mẹ, I ka wa, I wẹ ne I gha ghe ẹre. Abbas, de ọna Abbas rẹn vbe ẹvbo na yi. Dọbọ nọ rẹn yi. Wọ ee? No, you ma understand the story now. Igho ni ne ima mwẹ eni la re, ne ọ te ya wẹ marriage. Ọnise, ọnise, ọnise. A wu wa gha mọ kene ghẹ mọ mwa re, a zẹ egbe ne okua. Wọ ya mwẹ khian nian. Deghẹ ghi uwa, wa kan mwẹ ka Abbas. Deghẹ ghi uwa, wa kan mwẹ ka Abbas. Wẹ sẹ Abbas a ogie egbe muẹn. Sokpan uwu wẹ ne ọ rrọọ, okiekie a rhie mu egbe. Ọ ghi ma wẹ. That is, when, wẹ ti ya khuẹn na. Baba tie ẹre yi. De nene ọba ye vbe ọre na yi. De nene ọba ye. Ọna mẹ na tẹ wẹ. Abbas. Wa ma bẹghe okpia ne ọ gua Abbas, ma bẹghe odẹ ne ọ ya gbe ye. Ọna mẹ na tẹ wẹ, wẹ okhuo mẹ rhie yo. Wẹ gha, wẹ mẹ ke ne Abbas rhie na. Wẹ mẹ ke ne Abbas rhie, wẹ tu mu gha e. Tu mu. Mẹ ke ne Abbas rhie. Wẹ zi egbe. Abbas gha kpa khian nẹ. Ọ do kẹ ma vbe wẹ. Igua igha ni ọ do kẹ dẹdẹ. Mommy. Mommy. Udin, udin mwẹ ne ovbi oloye. Egbe a na lo mẹ, egbe nọ na na lẹri. Uko kọmọ wẹ. Ma yan ẹre na. I tama ruẹ wẹ, Abbas ma bẹghe emwi ne ọ kpe dee. Abbas gha bẹghe emwi ne ọ kpe dee, egbe muẹn vberriọ. Ne ọ na mu emwi ne ọ ma yan, ẹmwẹ ne ọ ghẹ, igho ne ọ ghẹ, ọ wa mu khian. Ma na bẹghe emwi ne ọ kpe bu Abbas dee. Oi, ọvbokhan egbe mwẹ zayọn. I ya vbe obọ rre nẹ. Avbe ọbo nọ ẹdẹ ne ọ sẹ ekan ọkpa, ma rẹn ẹvbo na. You understand? Avbe ọbo ne okuta, ma rẹn ẹvbo na. Avbe ọbo ne ẹyẹn ne gbalọ, ma rẹn ẹvbo na. Ọbo ne imẹ ma rẹn ẹvbo na, wẹ na sa khuẹ, ẹdẹ a gbe ne ya rẹn. Gba igho ni ma wọn wa re, wẹ na ne ya rẹ ọghọ. Ẹ na ke gbọn ba ẹmwẹ wẹ na. Ah. Hi. Vbene Mila na rẹn wẹ, wẹ ọkpa ma khin, ọkpa wa miẹn khin. Ọ na rhie ọmwa vbe mwẹ obọ, ọ na rhie Abbas mwẹ obọ, na Abbas do a lu ima. Emila na lẹ iyeke Abbas na Abbas ya lu ima. Ẹo, ọ khẹke ne ima khama Abbas vbe Mila wẹ, ọ ru ukpa hia, ọ re ẹbọ rrie. Ọ gha rrie ozi ya, ọ ghi toba emwi na ẹro. Gọe, ọ wẹ ne ọ rrọọ. Ta ẹre na ka mọ ni kọ ni. Wọn. Ọmọ agbobọ ebẹsọn, ẹ fian lele. Emwi ne ọ bọ wẹ na wa ru zẹ. Ya, ọ ghi rhie emwi nu. U ya rhie ye emila evbare. Wa mu ye evbare ne emwi ni gha hiọn uhunmwu dia. Ọ lele uwa rrie ọghe ọbo, eke ne a na tie ẹsọ, ọ ya ye obọ ẹre gbe ovbi ẹre wa. Ọ ghi. Ya wẹ ya. I'll do. Ya te ka ta ye sẹtin, but I'll do. U vbe ọkhọkhọ mwẹ nọ vbe ya kha mwẹ obọ yẹn sẹtin. Ẹo, uhunmwu izigha ọ ya khian vbene ọ gbe ọwẹ khin. Mẹ i mwẹ ẹghẹ ne uwẹ, ọ wẹ ne ọ rrọọ, ovbi mẹ, ọ wẹ a la. Mummy, la. Mo wa emianmwẹ rre kpa. Mo wa emianmwẹ, lahọ, wa zin egbe ne u gie abati ni la wa gbe mwẹ. Ẹo, ẹ i ka tama ọnii nọ a tota. Ẹo, mẹ ya yu, I na ya wu ore, ọ ma sẹ do wu ye owa. Ẹo, gbe tota, tota, ihọn nẹ tota. Ẹ gia fama fian. Ovbi mẹ, ọ wẹ a la. Ẹo, wẹ gi mwẹ gie abati gbe mwẹ. Ẹo. Urhu ne ọ rhie khuẹ khuẹ na sa. A da fun, ẹ mu ẹvbo ne a ya gbuẹ ya. Mu ẹvbo ne a ya gbuẹ. Ẹo, ah. Adazẹ vbe imẹ ye wa wu ye owa. Mu ẹ wu yo e. Ẹo. A ko e mu mwẹ a ye owa. Ẹo, wu ye owa ma sẹ. Ka wẹ ne gene wọ ghẹ ke ne a wu yi. Ọkhọ ya wu ye bo, sokpan ka wọ ghẹ emila vbe ovbi ẹre. Imẹ na yo eba na, emwi na sunu da mẹ vbe, imẹ na lo ewi wa. Ọ wa fo do sẹ wẹ do wu yo. Ẹo, mo tobọ mwa gbua. Emwi ne ọ khọmọ ya gbua, iran yọ pia gbua. Ọmọ gbe, iran wẹ a rrie, a mu mwẹ la court. A sẹ court ye judge a nọ mwẹ wẹ, "Madam, are you guilty or not guilty?" Eh? I khama wẹ, "I'm guilty." Ọmwa ne ọ guilty, ọnii ọmwa ne ọ rhie abe. Ọnii mean wẹ ya wu mọ guilty, ya wu mọ rhie abe. Ẹn na. Iran do mu ye ghan. Ẹn na. I fi ẹwẹ rhia nia. I wẹ, "I'm guilty before, so, but now, I'm not guilty again." Judge ghi họn ni, ọkpa emwi họn nọ, wa ta guilty ya wẹ sentence to serve. Family mwẹ a werhan yọ. Eh? Family mwẹ a yọ ẹkpo yọ. Une giagbe ne Osa gie agbọn, I a kpokpo uwẹ ni, oye mwẹ vbe ọ ma gia mu ye owa ẹre o. The president, Eligible Club ne ọ rre Madrid, ovbi ugbinẹ. Ẹmwẹ Isedian. Ọbokhian. Emwi ne ọ ya mwẹ. Irẹn ghi a rhie nuẹn. Ọnii ọ ya mwẹ rre ne u zẹ egbe ne agbọn. Eh? Ghe, u gie khian khuakhuẹ danmwehọ. Wẹ ka da emwi, ka da ọnii. Zẹ egbe. Emwa rre do si ruẹ Osa. Ọmọ ne ọ wo Osa mẹ ghi gha sa. Osa, iran ni igho nuẹn. Osa mẹ do si unu agbọn. Iya. Eh? Ghe, ovbi mwẹ, ọ rhie igho vbe gu mwẹ nẹ, ne a ya ru ebẹdẹ ọghẹ. Eh? Igbe ni do khama ruẹ wẹ, ruẹ mwẹ ọ ma rre. I rre evba na. Ẹhẹn, I ya khuẹ ghi nọ. I ya khuẹ evba na. Ẹn. I rre evba. Ọ ya mwẹ a dee. Mẹ rre evba. Hah? No, de te imẹ mwẹ wẹ igho mẹ ma, mẹ ru Osa, ma ru Osa, te imẹ ya te ye vbe rre. I ya te ye vbe rre, just that, I na wẹ a wa die the birthday ni, I wa mu nene igho lele egbe wa dee. Vbe bank nọ wẹ egbe igho rriọ, iran ti rhie ne ọmwa wọn kata, and the POS ti rhie egbe igho rriọ ladian. If not, ẹghẹ ne ọ wẹ imẹ ya pay ye bank, mẹ ma rẹn, ọ mwẹ problem ni mẹ mwẹ. Ẹghẹ nọ, de te ọ wẹ imẹ kha mẹ ghi ya pay igho ni ye bank. I ya khama wẹ, ne a ka rhie ọghuẹ nuẹn nẹ. Then, ne ọ i kẹ, ọ ghi na miẹn wẹ ne ọ rrọọ, a ya pay ye bank, ọ ma tama mwẹ. Ọ wa mu ekabi rre, ọ wa mu nene igho, ọ wa mu ekabi, ọ wa mu efan, ọ wa mu rre bank, ọ wa ya pay. 3 days a wa ya ka vbe bank. 3 days. So, wa rhie igho ni vbene imẹ rhie igho gie ne ọ yan igho nia, ọ khian. Ọ ma ghẹ, ehi. Ẹ, nọ sẹ ne ọ wa na ghi. Ovbi mwẹ ghẹ Elvis, Ambassador Elvis Miller. Ọ ma wẹ emwi ne ọ ma gba dẹ. Thank you, man. Ọ wẹ mwẹ ni do khama ruẹ, ne u rẹn mwẹ ọ ma gha rre evba. Ya gha rre evba. Ya gha rre evba. Ọ ya mwẹ bu wẹ. Emwi ne ọ sọn ni mẹ wa wẹ, ne ọ miẹn imẹ nian, emwa ne ọ khin imẹ nian, wẹ igho na ima ọnii ya sa. Iran wẹ ọghe oke igho na ma ọnii ya sa. Iran ma wẹ, Vbe kue igho akpọlọ gbe bank na ya withdraw, police mu ọmwa vbe wa, igho te rre evba. I gha rre evba nian. Dede marriage na, a ma te miẹn igho vbọ. Ọvbokhan mwẹ wa mu iran na mu ye bank, e bank wa ye igho do ẹki vbene wẹ gua. A wẹ vbe gha la bank ni, a gha la, a gha la, a gha la. Igho mwẹ iran do mu mọ wa. Ọgha mwẹ ya khama wẹ ẹmwẹ wan, ọ ghi te ibata, ẹmwẹ wan. Uwu Osa, uwu Osa, wẹ uwu Osa, ọ ma sa, ya mu igho bank ya, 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 ya. Ọsẹ. No, so my wa ni ki my brother. Ọsẹ. E na wa sọn ni mẹ. Ọ yi na mẹ wẹ wa ma ghi nọ. Wẹ yi na mẹ. Ọma, ọma. Wẹ si kakabọ. Ohian i gha ye. Ọ wa fian. Ukhunmwu wa fian. Mẹ ma wẹ emwi ne ọ ma gba dẹ nẹ. Ọ wa kakabọ wa fian. Vbene uwa ta ye rre, ọ gele wa te yi zẹ. Ima ne ọ ma feel dẹ. Imẹ khama irẹn wẹ igho ẹre gu mwẹ vbe ọba na, ọ wẹ no problem, ọ ghi kue yọ. Irẹn ghi dẹgbe ta rre. You understand? I wẹ ghi dẹgbe ta rre. Ọ wa mianmian. Ọ fo nẹ vberriọ. Sa wẹ sẹ, mẹ ma wẹ emwi ne ọ ma gba dẹ. Wẹ yọ na rẹn nẹ. See, anybody na rhie nẹ mwẹ wẹ I gualọ prophet ne ọ wẹ emwi ne ọ wan. Mẹ a khama iran wẹ te uwẹ wa biẹ Osanobua direct, you are God. Address mwẹ wa rre number 6 Ikpema Street, ẹ mianmian, evba wa ye. Number 6 Ikpema Street. Evba wa ye, wa rhie nian. I vbe da ayọn ni mianmian nọ, Ikpema Street, number 6. I go tell them. Emmanuel mwẹ ti gbe. Hi. E balance mwẹ. E rre ba since ne I ya na, vbene a gba ta ọmọ na nẹ vberriọ, a i rhie balance rre. Balance. Very good. Wẹ 50,000 naira. Ọ sẹ balance. Yeah, no. 50K. Ya make it 70,000. Wẹ? Ya rhie 20,000 naira ba wẹ, u ya la moto aro. Elijah, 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 Elijah. Elijah, Emmanuel, cha, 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 cha. Dọmẹyi, dọmẹyi. Iye, wa rhie 20,000 ba. Ya ti dọmẹyi. Fa zẹgiẹ la owa. Zẹgiẹ la owa. Emmanuel dẹgbe mu. Okpia ni. Ọ wa vbiẹ yọ rre la owa ni igho. Ẹgbẹ wa, ẹgbẹ wa ni. Fa la owa, la owa ni rre. Epa yan vbo? No, sir. Taste it, taste it. That one. Wa ho vbe dee. U rọ ẹre kugbe. Wa rọ ẹre kugbe na, hin do, ọ do gba ya. Nene ra wa mose. Ọ, ẹwẹn. Ọni ne hin gberra ọkpọkpa. Ovbi mwẹ gberra ọkpọkpa. Umwẹ ma mobọ muẹn, rhunmwuda ima dẹ urhiẹ hin, urhiẹ mwẹ vberriọ. Na dọ ma i muẹn sẹ, a i sẹ emwa na a rhie kherhe ba ẹre. Ne umwẹ, ne ẹhiẹn na de lẹ vbe obọ ọkpa ni, u rọ ẹre kugbe. Wa rọ ẹre kugbe, ẹ ghi la obọ ọkpa vberriọ. Izobọ ni, obọ na. Obọ na, edian vbọ, edian vbọ. Izobọ ni. Emwi wẹ rẹ ne ẹse ebo na. Wẹ, la ma wa nọ. De MC a vbe danmwẹ, mẹ te vbe danmwẹ. Ah, abi. Nọ. MC na danmwẹ, rhunmwuda wẹ, ọ hẹ ke ne ọ danmwẹ ni ghẹ re, ni ghẹ ho vbọ ni ghẹ. Nene la ma wa mwẹ ihue, ihue wa digba. Erha uwẹ hia lọ na ne iran dẹghe. Ah. Epa, emwi ọ si ẹ, ọ wẹ chief. Chief, emwi ọ si ẹ ne I na lẹ vbenian na, ne uwẹ danmwẹ, ne imẹ vbene imẹ hia rhie ba ẹre, ne imẹ hia le ẹre, ẹdẹdẹ. All right. Wẹ, ohia kherhe, ohia kherhe, ya ye lo wẹ sokpan, wẹ ọmwa ne ọ ma rẹn emwi, wa gie odẹ ma rẹn, ọ na kha wẹ ẹmwata nọ, ọni ọmwa ni like sẹ. De wa vbe nọ ba, wẹ ne ọ ya du. Ao, epa, wa ma vberriọ. Ẹ, ya gu sa, ẹ sọmọ obọ. Wẹ de emwi rhọkpa, na ye rhie ba ẹre rrọọ, I tama ruẹn. Wẹ sẹ. Epa, rhie khian, rhie khian. Wa khian le jollof. Iran na ya kha jollof na. Izẹ ni. I ka hu rre nẹ. Okay. Mu ọkpa. Umẹgẹ ọ vbe ye hẹn, u sa amẹ yọ, Mu tin tomatoes, mu mu ya yọ. Wẹ wa tobọ uwẹ lele evbare vbene uwẹ nọ, wẹ rriọ ẹre ni, ẹ tu ya ta. Ovbi isamẹ yọ. Epa ẹ ọ fi gbọn. U so fi gbọn ba ẹre. I so fi gbọn ba amẹ ni. Ẹmẹ ni, ọ wa rre. Ọ ya bu ẹ, ọ ya bu ẹ nẹ. Ọ ya bu ẹ nẹ, ọ ya bu ẹ nẹ. Fi mi wo iwẹ. Ẹ wẹ a rre evba dẹdẹ sa. Wẹ fi mi wo iwẹ nẹ. U gbe gbe ẹtin, ọ ẹtin nẹ. Izẹ nọ ne uwẹ ka bu ẹre nẹ ni. U do muẹn. U do hiẹ iwẹ. Ọhọn nẹ, ọhọn nẹ. Iyẹn sa. U do gualọ ugbẹba, ugbẹba ne ọ kan ni. U ya rhọ ẹre. Okay. U ya rhọ ẹre. U gu ẹre. Ọ ma sa. A rhie tomatoes yọ. Tomatoes ya rhọ. Eya, iguẹ gbọtẹ mwẹ. Ẹ o, u ma fẹ so ni ẹ sa. Ẹ gu, chief. Iwẹ ke tomatoes ke hiẹn ke hia, u kpa ya hẹ ni ya yọ. Okay. Deghẹ mi wo ne u rhie yọ, ya ta lẹ mwẹ. Epa wẹ ma rre. Ọ fi mu wẹ lo, wẹ lo na. A ka lo ẹre ni. Ẹ o. Bọlọ ne mu do. Kẹmẹ rhie sẹ uwọ. Egba si ebo. Iwe ka ru nẹ. Ọmọ egba si ebo. Epa ẹ si a sa. Oya, ẹbọ ni mẹ wẹ ogia ga. Ee, ọ ma ga sẹ. Just, ne uwẹ na ma danmwẹ na, mẹ wa like. Mẹ ma, MC. Eh? Wẹ kẹ. Wa kpe. Ọ ma test wẹ. Na khian wa. Ni suẹn mwẹ. No wẹ ye. E ka mu ẹre tọ. Mo rre ni da ene rudi kia. Ao. I ma rhie ikian vbe ẹgbẹ, ẹ ma rẹn. Vbene ọ wẹ ye, ọ ya ebe yọ kherhe. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ọni ghe ma wẹ, iwinna ni a sẹ obọ. Ọ rre obọ. Ya, ya. Wẹ vbe uwa ka vbe wẹ. I mu egbe o, wa wẹ ne I ru. Ya. Wa fi ku wa ya fun ẹhẹ. Iye, ọni nọ a. Eni ọmwa ne ọ wẹ vbe bed na wa si tie. Elvis. Udi one of Madrid. Ọma. Lahọ, I te mianmian emwi eso vbe microphone nẹ. Madam, lahọ, ya lọ na o. Kun ikpa, kun ikpa. Ẹn, chim, chim. Ẹn, chim, chim. Ẹn. Baba ẹkpo bọ a. I ma suẹn nẹ a. Ẹn, chim, chim. Ẹhẹn. Evba ya guan. Ẹhẹn. Ẹn, chi, chi. Ẹn, chi. Wẹ a i wọ ni fo nẹ, u do tan unu, wa i tan unu, wa dẹghẹ ọka ẹgbẹ. Wẹ, akpamiughu imian je vbe o. Ebẹdẹ nọ, imianmian. Imianmian. Ẹre nọ o, eni wan rẹn, eke ne uwa je, eke ne uwa sẹ, eke ne uwa rran mwẹ, a lahọ, a ghi kpaegbe. Rhunmwuda wẹ, ọmwa ne ọ wẹ ebẹdẹ na, Elvis Miller, the Udi one of Madrid, ọ gbe owẹ ye otọ o. Ọ gha gbe owẹ ye otọ, igho ne ọ khara kua, wa 1000 naira nọ. Ọsẹ vberriọ, ọsẹ vberriọ. Na la ọ. Ọsẹ vberriọ. Ah. Ọ de yọ. I ma tọ ghe. Ọ ma rriọ. Ah, la wa ni ruko ni, wa i mu evba MC rre o. Ọ ma rriọ. Ọ ma vberriọ. Ọsẹ vberriọ. Madam, wẹ sẹ. Ọ wa gele help mwẹ vbe na. Wẹ sẹ. Ya rre uwa. Ọ mẹ rọ. Wa khin. Wa khin. Ọma. Wẹ sẹ. Wẹ zẹ bọdi na kekpa. Mẹ. Imẹ ma na rhie evbare na, I wa wu. I wa wu. Gẹgẹ, halọ, halọ. I wa wu. Sister o, avbe okhian ne giẹgiẹ ne imẹ wa khian, okhian rre nẹ, egbe okhian na wẹ mẹ nẹ. A ma miẹn cameraman, a ma miẹn musician, MC erre evba, nothing, nothing. Imẹ ọkpa vbe ye ke vbe due na ye due na rre. Ọfọ ni khin wa ladian vbe onisan. Na la oghogho na gualọ event planner kpa mu na. Ne egbe vbe ọ khin mẹ, okhian na ya vbe si yo. Ẹhẹn, vberriọ. Eo, baba ne baba, Angel Michael. Oh, my sister, Amen, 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 amen. E marriage na wa miẹn aro ya wẹ vbe eni Jesu. Isẹ. Azẹn gbọbọ ye uwa, ọsẹ gbọbọ ye uwa yeye. Isẹ. Iye mwẹ, ọtuẹn ne okhuo khian rọnmwẹ ọdọ, ọtuẹn ne okpia khian vbe okhuo. Ọtẹn mwẹ ne okhuo ne ọ diọn khian rọnmwẹ ọdọ. Ọ rọnmwẹ ọdọ, uwa na wẹ emwa. Uwa na wa nọ. Erha uwa bọ uwa na tọrọ ẹvbo ukhu. Erha ọmọ yan wa. Ii, ọ wa ya o. Ii, uwa i gualọ na, event planner. Event planner gualọ, event planner, yes. Angel Michael ma to ghe event planner ni ọ rre vbe eni Jesu. Isẹ. Ẹre gbe wa iwe ni marriage. Nene marriage ọ sikọtọ nẹ. Ugie hia khuakhuẹ nẹ. Ọrre, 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 ọrre. Jai lo, ije mẹ ke ẹto ghe awa, ẹto ghe. Ẹto ghe, ye ya te vbene u fi offering na, ije mẹ ke wẹ ne I gue wẹ ẹse vberriọ. A wẹ ne I gue wẹ ẹse. I bẹghe nẹ. I bẹghe nẹ, wẹ worry, wẹ dẹ ta lele uwẹ, mẹ bẹghe nẹ. Marriage na wa miẹn, u wa miẹn ọ ya wẹ o. Isẹ. Emwa wa gbe canopy yi na. Emwa nọ, vbene na, eso gha ya bọ rre vbene na. Eso vbe ya bọ rre. Iran ọghe ọdọ mwẹ. Ọ wa rre emwa. Iran wa ma tẹ, ma wa ye kpo. Musician wa mu a DJ. Musician nọ, sokpan na ma vbe miẹn musician na khian vbe mu. Ọ ma, wa la rrọọ. Jai lo. Uwẹse. Sa wẹse, kọ. Jai lo, lo wa rere wẹ o. Ọ ma. Uwẹ iran do. Jai lo, lo, jai lo, lo, jai lo. Brother Baba. Jai lo, lo, iye. Pardon. Kọ wẹ kede. Ekene kede. Wẹ, event planner na ekede. Event planner. Event planner rre do na. Yeah. Wẹ ma rẹn? O de kene ọ ye vbọ? Dọmọ ne ọ ma rẹn, wẹ ọ gba ra mẹ kede na. Wẹ miẹn the person nẹ na? Dọmọ ne ọ ma Albert vberriọ na yi. Albert. Ọ ma Albert a. Event planner nọ khuọkhua, ẹre nọ. Vbe ẹvbo na? Iran wa rhie obọ ye event, ọ gba nẹ. Ao, evba kede, ọ vbe tie mwẹ vbe iwinna. Ebẹlẹ ọghe oko na, Elvis Miller. Udin one of Madrid. Vbene ọ gba khia sẹ okpia ni. Event ni ọ muẹn. Ebẹdẹ ne iran ba tọ, a wa mu na. So iran wa plan event vberriọ? Ija. De iwinna ne uwẹ wẹ pa? Mẹ, MC wa khin. MC khin. MC Peterson, wa ku dide yọ khẹrẹ. Ọ wa ẹre ne imẹ agbọn ya wa rẹn vbe ẹvbo na. Yes. Uwẹ a ku dide yọ khẹrẹ. Eni erha mwẹ wa ni. Ẹhẹn, eni erha ni hin o. U ta gie guẹ. Ẹ nọ. Ba gu mwẹ ni. Event yẹn wa mu. Nene erhunmwu nọ ke wa ke miẹn ghẹ. Nene erhunmwu mẹ. Jai lo, lo, jai lo, lo. U ma need ẹre ya? Aba. U ma need ẹre ni a khian. Mẹ wẹ a ya fi back ya, wẹ mẹ. Ẹ o, i wa, ọ ma nọ wa ya, wẹ sẹ. A khian vbe odọ, mẹ ghọghọ na wa ma mu iwinna ni mẹ. Iwinna ni ọ sẹ obọ vbe nọ ma. Sa deba wẹ. Hey. Jai lo. Ọvbọ wa na nọ, wa zua. Mẹ wa ye style nọ, ta na give format. Ẹhẹn, wẹ sẹ, u ka khin fọ nẹ ke gbo ni ma. Ọ wa ba ta tie, ba ne ya miẹn ọmọ. Bravo wa ko mwẹ. Ẹdẹ na bi wẹ o, uki wo wẹ na va gbe. Amẹ ma rọ, oye mwẹ vbe ovẹn ma yan ruẹ o. Ọna yi mẹ. Jai lo, lo, pardon mo sa. Lo, jai lo. Iye mwẹ. Wa vbe dia. Pardon mo. Afiangbe Osa guẹ rọ sa. Ẹhẹn, yẹn nọ. I wa la iba ẹre na khian ban. Njemake na wẹ ne I lẹ zẹ eke, ne I wa di ye oko owa. Ọ wẹ ne ọ yan wa rre dian. Ọ wẹ ne I bu ẹre ni nọ ta. Epa, Njemake wẹ iwinna ne u winna. Event. Event. Epa, wẹ plan event ya? And that's my job. Njemake ma wẹ emwi ne ọ ma gba dẹ. Awa. Epa, iwinna eso dee. Iwinna na, I ghẹ wa kpọlọ gbidi. Sokpan I ghẹ khian gba gobọ yọ. Iran ọnii iran miẹn wẹ iwinna na. Wa wa mu iwinna ni, igho gha rre o, uwa ya zẹ osẹka. Holy Ghost fire. Iran ọnii lo sẹka, jai lo, lo, iye mwẹ, iye, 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 iye. Ya, ya, ya. Epa, dọmọ sa. Nian, Angel Michael, Angel Gabriel, Ezekiel, Emmanuel, Ekatu Emmanuel, ne ba Amos, Amos nọ, iran nẹ. Iran wẹ ne I hama wẹ wẹẹ, iwinna rrọọ na winna, ne a na miẹn wẹ igho na gha rre, u ya zẹ osẹka. Ẹ ne ọ rrọọ, egbe ọ gba imọto, ọ ma gba imọto, ọ gba kẹkẹ na pẹ. Epa, u kue yọ a? U mu egbe. Emwi ne a ya wẹ ma bun gbe. Back to sender insect, ọ rre uwẹ ẹre. Back to sender soap, ọ rre uwẹ ẹre, ne a ya khuẹ ne asọn, ode 12. Then, ẹhẹn, ọ ma, ẹyan nẹ. Do as I say. Vbene uwa ya ta ni wẹ igho ni gha rre ghe emwi ne a ya ru, u gele wa wẹ vberriọ ni epa. Amos wẹ na tuan wẹ. Ọ wẹ 50,000 a te wa miẹn wẹ re, ọ wẹ sokpan wẹ na fian vbe otọ na rhie ghi 20,000. E candle, ẹhẹn, candle rre uwẹ epa. Jai lo, lo. Epa, ẹ ọ na kpa. Wẹ a wa ẹtin zẹ igho na ban. A na wa dẹlẹ insect dẹlẹ evba khuẹ de candle na ban. Wẹ na wa ya winna. A? Ọ ye wa gberra vbe uwẹ na. Owa eva na ghi sẹ. Ọ mwẹ ẹbu ọkpa ne ọ rre evba, ọ khian do gie ọmwẹ. Angel Michael to ghe a wua, ẹ ọ vbe korriọnmwọ, ẹvun kere. Gọe, iwinna ni wẹ ya khian muẹn na, wẹ emwi ne a lu sẹ evba, wa i wa wo khama wẹ iwinna na muẹn mẹ, ọnii do asa ẹse ni kha ẹban. Uwẹ la rre oko na, event planning na, mẹ ọ khian muẹn, ọ wẹ pa, ẹ vbe gu wẹ muẹn. Igho ne u rhie tama wa rhie nuẹn pa, mu egbe a? U mu egbe? I wa mu egbe. Wa wẹ transfer, abi wa rhie cash ladian? Ya ru transfer. Transfer. Ya ru transfer. Ọ ma rhie yo pay. Ja elo, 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 ja elo, elo, ja elo, elo. Iye mwẹ, epa na wan. Efo wẹ vbe ọre evba. Rhie ladian, rhie ladian. Wẹ, irun. 91. 91. 53. 53. 71. 71. 3331. Iyẹn, kọta, ọbughian. Ọ wẹ ne I ru na. Epa, vbene I ya bẹghe evbare, ekẹ na wa miẹn evbare, ọmwa ne ọ gha mwẹ da ẹre tirriọ, I ma na yọ nẹ egbe ọkhọ. Ọnii wa vbe ne ọ mu uwẹ rre na. Wa wẹ, vbene a winna yọ ne u ghẹ ghi. A? A khian ru lọghọ gbe, emwi a ru nian, I ra khuọ wa khuẹ uzuanmwẹ, a wa khuọ wa khuẹ uzuanmwẹ. Ọ, da, ọ ma khẹke, vbe rhie emwi na, vbe rhie evbare emwi na. Ya wa vbe miẹn emwi na ye, ẹ mẹ ke miẹn na miẹn. A, ọ ni ẹdẹ ma vbọ. Ọ ghi mina ni ẹdẹ ma vbọ. Ma khẹke ne uwa rhie evbare emwi na. Vbene uwa ghi miẹn evbare vbe agbọn na, u rhie ọe, a khuọ wa khuẹ uzuanmwẹ ni. Then ọghe ne u na rhie evbare vbe imina ni, ke ẹdẹ nẹ na kpa, ya rhie emwi eso nuẹn da yi. Ma, ẹhẹn, wa khian vbe u ye ye otutu ko, u ye rhie. Deghẹ ọmwa siẹ, wa mina miẹn ọmwa ni, wa i mina miẹn nẹ, ẹdẹ a gbe, wa de do khama mwẹ. Ma, tie khẹ mwẹ. De. Uye vbe abo. Ọmọ, wa vbe na rhie evbare ọbo ẹdẹ na, vbene wa ye na, vbe wa khian. Wa rhie evbare khian, evbare ne u khian, wa khian, mina ke ya, ke ya, ke ya. Wa, ke la, wo ni gbẹ kua. Wo, a bọ mu ya. Mẹ. Suẹn ne ọ khian bu ẹ, suẹn ne ọ khian wa suẹn khian da bu ẹ ya fẹfẹfẹ, vbe ẹre ọ khian, ẹ khian gba ne wa ya bu ẹ, so, iye mẹ mu emwi rhọkpa gu mwẹ kẹdẹ ne a de, vbe ẹghẹ na ya de ẹko, mẹ na wẹ ni di ọ, ru na do rhie ẹko. A miẹn ọ rhie dede ku ẹghẹ o. Ọkpẹ dighe ya ọkpọkpa. Ọ la o, mẹ o da o, ya wẹ la o, ma hu àwọn ọkpẹ. Pardon, iyọn, ọba van. Iyọn o, inu ọre Abbas. Abbas. Yes. Ne ọ ma rẹn mwẹ ẹvbo obọ rre area na. Iran tama sẹ wẹ ọtẹn khian wẹ marriage. Yes, yes, ọtẹn no for nothing. Okay. Ọ do gi ọmọ. Mọ event planner. Ọ khian plan marriage ni. Event planner. Yes, ne wa nọ. Emwi ya fẹ na khian ru, na khian plan ya ladian. In short, wa wẹ nian, wa miẹn wẹ i drafting ne ọ bu ladian nẹ. Odẹghẹ canopy, moto ne ọ khian lo vbe hia, ọbo ne ọ khian mu amẹ vbe hia fẹ, ugbẹn ne hia fẹ ladian nẹ. So, igho mẹ khian winna gha 800,000. Ọ igho ghi mẹ, sokpan, de wẹ he winna ọ ka transfer 750 mẹ, 50,000. Because avbe emwa ne mẹ khian viọ, mẹ ka zẹdẹ, Ẹ wo job, ọ khian ye vbe asa nene obọ, wẹ ya tama iran wẹ, we are ready. Odẹ vbe. Epa wẹ, 800,000. As what? Ehe ya plan nẹ, ne a rọ vbe ya vbe security a rọ. Ọ sẹ vberriọ. Ọ te ne okhuo nọ diọn. Ọ ma te gbe vbene a na ma mwẹ. Ọ wẹ event planner ye 800,000 do rhie igho ne irẹn. As what? Epa ghẹ, a ma ọmwa, I mean, a miẹn ọmwa. Wẹ gheghe wa bu mwẹ rre do a tama mwẹ wẹ event planner ne iran mu. But ọ tu wẹ khian wẹ marriage. Ọ khian wẹ marriage. Ẹhẹn. Still ọ tu wẹ khian wẹ marriage. Mẹ iran mu as event planner. Wa ma tama wẹ. Ewe a te ru ne ọ na ye mẹ. Di igho gu wẹ ne ọ rhie wẹ da, wẹ ka rhie ne imẹ nẹ. Wẹ tie mẹ, mẹ gbe phone number mẹ ne uwẹ. Erriọ wa sẹ nẹ. Ghẹ epa, irhiọghọ nuẹn sẹ nẹ. Irhiọghọ sẹ nẹ. Ghẹ I guẹ tama wẹ, vbene I gie wẹ na, I guẹ na deghẹ I ye ke wẹ. Wọ ghẹ accord. Epa, ya te ra mwẹ nuẹn o. Iya, era baka ọnẹ a. Epa, ghẹ. Ọ ma ti mi a te. Erha mwẹ gha ladian na do vba wẹ emwa na. I guẹ rrọọ. A i gọ ya zẹ wẹ ku. La okhuo iran deghẹ I ye ke wẹ epa. Abigẹ na ghẹ. Ewọ ni na, o ghẹ ta. Iran deghẹ I ye ke wẹ. Baba o. Iya, la rre nẹ, la rre, la rre, la rre. Sẹ ọ ghi ra nẹ. Ẹmwata nọ, a ghe ọtẹn hia marriage. Ẹmwata nọ, sokpan ọkpa nọ, mẹ ma rẹn sẹrriọ wẹ event planner ne iran mu. 800,000. Yeah. As what? Baba! Ama, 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 ọni rhie ma wẹ tie. Ojure, baba o. Ọ khare fi mẹ wo ghẹ wọli. Ah, iran fi mẹ 20,000. Ni o kẹlẹ. Epa, u ye mudia vba. Dai. Ijo Osanobua mwẹ. Ẹhẹn. Eru wa gele. Ẹdubia rẹ o. Happy birthday to you. Dudini Khana. Iran ne ọ lele mwẹ winna. Ẹhẹn na. Rhunmwuda wẹ event planner ne imẹ wa ru na. Ẹghẹ ne a ka ye ọmwa lula, iran short mwẹ gbe. Iran short mwẹ gbe. Ọnọ zẹ ne I kha wẹ vbene ọ ye, iran ye ọmwa lula nọ. I ka wẹ vbe eso, sokpan, ẹ na wẹ iran na, ya fi ẹse kẹ ye. Iye ima na, ọ khian le evbare, eva, kevbe ke a khian ye evba o, ọ khian lẹ. Ediọn mwa na, ọ khian mu unu evba, ọ khian ye ọmwa so yeye, wẹ ọna rre o, ọna rre o, yẹn, ọnii iran eva na. Emwi ne I tama iran vbe emwa, isa wẹ, ẹ na khin. Wẹ ne kuka, wa wu unu le evbare, wẹ emiowo, u fian emiowo ye unu, wẹ te danmwẹ stew, wẹ te danmwẹ ikhia, wẹ te danmwẹ uwọnlọ rhia khin, u na lẹ wẹ ne u ma zunmwẹ yọ, wa i sa ye obọ, u ka obọ ye awan, u ya ruẹ, wa i lalọ nene, wẹ ne u fian emiowo, ne u ya danmwẹ. Ẹbọ na, ọ mu ẹko ne ọmwa ni. Erha uwẹ vbe ye, wẹ ne MC, ọmwa ghi fi igho nuẹn, ọ viọ ye uẹ kpo, ekẹ ọ ni viọ ye o, ọ tẹn mwẹ erhunmwu, ọ na viọ ye uwẹ, ọ na gbe mu ẹguẹ o, igho ne u viọ ye otọ. U ma na viọ ye otọ, dẹghẹ, ọ mu ẹko nẹ. Ya te nọ ta. Iya. Emiowo ni ne uwẹ ta ma, di imẹ na, imẹ ma na danmwẹ, ya ya rẹn ẹghẹ ọga. Iya, u kevbe ku, ẹ ma ye square. Wẹ mẹ na zunmwẹ ye, u bu ẹre vbe wu, inu mẹ ne ọ la ọ. A danmwẹ Maggi sa. A danmwẹ ne rhọkpa. Esu ne ọ wa danmwẹ. Emiowo ne ọ rrọọ na wa kakabọ si igho ye. A danmwẹ ni. Ne u ya rhie fian imẹ. Ẹ ma, wa rẹn ẹmwẹ ne ọ khare. Te wọn. Do wa ma ọta ne uwa nọ, wa nọ rhunmwuda, a ye gbe rhie na da nẹ. Wa tọkpẹ esa, ya nọ ta. Ya nọ ọta o. Vbene ọ ta ye nian, vbene ọ ta ye. A na ghi fi mẹ, ẹ i igho ne uwẹ ya sa ni mẹ o. Ọmwa na, ọ na fi obọ ye ẹkpo, I na ye ne irẹn a so yeye. I na ye ne irẹn wa so, ọ na yan kan dee, ọ na do zin igho yọ mwẹ ẹkpo. Egbe igho ni vbe rhie ladian. Yes o. Yes o. Vbene ọ ni ye ni, eko hẹn na rhie ladian na khin gbe. Ọ gha fi ẹmwẹ, u rhie ladian. Rhunmwuda wẹ, ẹ wẹ mu ku. Ẹ wẹ plan emwi ni. Ekan na wẹ wa sa yọ. Igho na wa wẹ a rhie ne uwẹ nẹ. Sokpan igho rhie ladian gbe uwẹ, u kpa ye otọ. Etẹn mwẹ ma ru uwa do kpẹgbe. Uwẹ sẹ baba. Ọ ma gbe uwa guan, wa ke kpa o. Ẹ, wa ka guan o. Ọ ma ta ẹsẹ vbe. There's, na na wa rhie ọna ye otọ na. Wẹ vbe ye nọkpa, epa. Ize a vbe ga, A vbe danmwẹ ọdọ vbe ga nẹ. Iya. Ẹ o, a rhie egbe ye na da na. Ọ khẹke ni nọ. Ọ gha ga. Mẹ, wẹ zẹ na, ọ winna uwẹ a de do danmwẹ. Ya danmwẹ na ga, e danmwẹ wọ ga. Ẹ uwẹ. Ẹ wọ khian do danmwẹ. Ẹ, ya danmwẹ. Ọguan nẹ, wa ya mwẹ ne ọ tae. Ẹ, yọ ọmwa so yeye, ọ na mu igho. Wa mu egbe ne uwa ya winna ne iwinna. Wẹ mu egbe ne uwa ya winna. Wa tọ kpẹ sa, vbene ọ tae ra, mẹ ma te wẹ ẹbọ na dẹ. Mẹ ne MC Peterson. Danmwehọ Peterson. Ọgbọgbọ yi na, a mu obọ gbe vbe emwa na. Sia. Si viọ okuẹ wẹ tua. Ọ kpọlọ ban. Ah. Ọgbọn hu iran danmwẹ mwẹ danmwẹ. I mu egbe sa. Iri unu ni ẹgbẹ rẹ. Na o, wa rẹn mu egbe. Vbene uwa miẹn na, ọna ovbi ẹrinmwi, ọ ye kherhe, ma bẹ ya wọ ẹre na ye kherhe. Bẹghe ẹbọ ne ọ gbe ọvbokhan, ẹ mose. Ọni ewu wa tiza. Wa rẹn mu egbe, wẹ ne u ye obọ kan igho, u rhie ye ẹkpo. Ẹ o, u mu ukpọn rhuan, wẹ a rhie ukpọn uwu iku, 1000 line. Atọgbọ kẹkẹ khian gere o. Yes. Ni ta yọ. Ẹ o, e kha mu uwa, vbene ya winna ẹ. Atọgbọ ọkpa khian gere. Ọ do gbe 3 months, ọ re van rre. Ọ wa rre do gbe ukpia, ọ wa kpa, wẹ ghi mwẹ na rhọkpa. U mwẹ na rhọkpa. Ọ do si ọmọ ya wẹ gbe kpa ye ima. Do mu egbe vbene ọ ya winna ni. Ọ ni ma kele kọ. Mẹ, ọvbokhan ya mwẹ ku. Wa rẹn mu egbe, u fi obọ yọ nia wẹ, uwẹ ne u rhie 1 naira. Vbe igho ni. Mẹ ne MC Peterson, u ku dinde yọ khẹrẹ. Mẹ ọ ta ẹsẹ vberriọ, eni erha mwẹ ni khin pa. Ao. A mu wẹ, a bọ ekhin. Eni erha mwẹ, eni ẹ te eni erha mwẹ jọ. Te eni erha nọkhua. Okay. U ku dinde yọ khẹrẹ. Mẹ ne MC Peterson, ne te eni erha mwẹ nọkhua. Ẹ te eni erha nọkhua. A ban gbe. Ẹhẹn. Ya wẹ ne I rhie igho na fi mẹ, ne I gbe ẹziẹn. Nene ọrẹn. Wẹ nọ gia wẹ kpe abọ kua. U gia mwẹ kpe abọ kua. Okay, a na ghi rọ. Ẹghẹ ne u do a leprosy. Yi ma. Wa gbera stew, tomato siga, u ya mwẹ viẹn, u tu mwẹ yọ nẹ. Miẹn wo khuakhua yi wa kọ, khama ẹn. Wo miẹn wo, miẹn wo wa ka nu. A ma kọ ni yọ nuẹn nian. U da miẹn wo. Awa. Ye obọ piọn ẹ, ọ ye piẹrẹ piẹrẹ izẹ o, ọgọ kan. Mẹ ne a mu ovbi ẹgbẹ arhuẹn ọkpa. Ya wẹ ne I fian vbe miẹn owo. A na wẹ ne I danmwẹ izẹ. Wẹ ne u rhie lẹ, a rhie, a te kọchẹ ti mu, a rhie fiọ. A rhie fiọ. A rhie ye uwu unu, a guan ghi guan sẹ, wẹ guan mu ẹ. Ya wẹ ne I rhie ye uwu kọchẹ ti, a ne I rhie miẹn owo lẹ. Sokpan ma wẹ ne ọ mu mwẹ vbe iwinna yọ khian danmwẹ. Wa tọ. Erriọ nọ, I ta ẹre. Iji ma wa de, ẹ yọ ye ẹgbẹ ne zip ye o. Iruẹn. Na gha viọ miẹn owo ye wa. Ẹ ti gba ni iwinna. A ru nẹ. A vuọn nẹ. Emwi ọkpa nọ i kẹ. Kika vbe iwinna dẹ, mẹ vbe gbọ na. A ma wẹ fọ. Dàbí ọ. Emwi ọkpa nọ i kẹ na, ọ wa winna ọna, wa winna ọ vbe winna. Ẹ wa sẹ, ọ nọ winna ẹse. Emwi ọkpa nọ i kẹ, igho ke igho na rhirhi ha ne uwa. 10% ọghe uwẹ. Uwẹ ghi mẹ. Ah, I ma understand. Igho ke igho ne uwa rhirhi miẹn 10% ọ ghi mẹ vbe uwẹ re. Ẹ, wẹ ọ do gu imẹ lẹ a? Ẹ, ọni ma kan mẹ, wa vẹ nẹ. Vbe MC ni mẹ ru. A dẹ na vẹ bọ. A dẹ na vẹ. A dẹ na. Epa, why you dey talk like that? Do. Ẹ yọ kẹkẹ nọ de nẹ. Ẹ gba ẹmọ kọ ẹ. Ja elo, elo, ja elo, ja elo. Hey, Agbobiyọ mẹ, ọ yi. Agbobiyọ mẹ. Hey, Emmanuel. Ezekiel. Iye, eya wa gba kan. Ebiebi so. Asọn wa va mẹ gbe yeye. Ana uwẹ. Ite wẹ ni duro to ni wa bi ti. Iye na bi. Ire ke ni dia. Iye ja elo, elo. Hey! Lare. Iye. Abẹlẹ, bẹlẹ, bẹlẹ. Iye. Ai! Ẹ wa so wẹ gbeda ẹ. Vbọ sunu ma yi, vbọ sunu ma yi. Ẹ ya ibe kọ na rẹ. Emmanuel. Awa, gba. Abẹlẹ, bẹlẹ, bẹlẹ. Ẹ ma na ti gua ẹ. Ẹ sẹ ti yan. Ovbi Ẹdo. Ovbi Ẹdo. A, da mẹ rre na. Ufre nọ bo mi na. Wẹ wẹ. Iye na wẹ, wẹ mẹ vbe ta mẹ. Ọ wẹ mẹ na wẹ egbe. Ọ wẹ asọn wa van, miẹn egbe. Ọ ya miẹn egbe, ẹyẹ vbe fẹ ẹtin vbe je. Ọ ka fẹ ẹtin. Vbọni, ẹyẹ te vbe egbe je wa. Emwi na na wẹ wa miẹn otọ na, ọ ye kherhe wa ghẹ kherhe asọn a rre miẹn. Wẹ te wa do fa mu a? Okpia na mu na nẹ nian. Mẹ ma miẹn ẹghẹ ugbẹgbe bu. Eke ne uwẹ ki mẹ mẹ ke dee. I wẹ ne I do khama ẹghẹ ọkpa ofiọ ni. Ọ de yọ mẹ wa vbe mẹ dee, mẹ wa ghe hin wa vbe moto na wẹ, I zẹgẹ wa vbe. Mẹ i ghe okotoko ni rre ra wẹ ọ na fa mwẹ wa ya ko dẹ gbegbe bu. Mẹ wa winna miẹn. Mẹ ma rẹn na. A de to wẹ te wa do khian fiọ ye wa fẹ. Mẹ ma ghọghọ miẹn ma dobọ yi mẹ kun. Igho ni ka fian ni. Ọ ma rẹn nọ sẹ mẹ na rhie ru nẹ kpa. Iye ọfuọfu ẹmwẹ ni sa. La wo ẹdọ vbe, ẹdọ vbe. U te a de ka gu mwẹ a rẹn nẹ. A te ni na sua nọ. A te ni yọ ti. Ke a guan wo wa, ọ ma kẹkẹ nẹ, wo do gha nọ. Wọ ye rẹ la yọ tọ, la ba wọ winna. Yo fi ẹgbo. Ye fi ẹgbo. Ye ẹgbo, ẹ. Cha ye lọ, ye lọ. A fi agbe gidi. Sako vbe ogun ne rẹ o, a fi agbe gidi.